täitsa veendunud, et naised teevad selle maailma korda ja selles on hästi suur põhjus. Üks on see, et igas naises on, ja seda ei saa ümber lükata, seda lauset, et ja ma räägin naisest kui teist naistest, kui vaatad, palju siin ruumis on naise proportsionaalselt, see annab ka mingit infot. Ema lind, ema lõvi, iga naine, üks osa loodusest, evolutsiooniliselt arenenud, tunneb ära selle, mis on õige ja hea. Ja see kusagil intuitiivselt iga tegu, mis aitab kaasa liigi säilimisele ja lastele turvalise elukeskkonna loomisele, saab naiste poolse toetuse. Ja põhjus, miks need ettevõtted on nii tippu jõudnud selle lühikese ajaga, sest nad teevad igapäevaselt oma nii palju tegusi, millest naised räägivad teistele naistele. Iga äri, mis oma tegutsemise toel aitab naistes tekitada tunnet, et see, mida nad teevad, aitab alateadlikult kaasa liigi säilimisele ja lastele turvalise elukeskkonna loomisele, saab automaatselt soosingu. Sest naised jagavad kõikides, ka sotsiaalmeediakanalites kõige rohkem. Facebook, Twitter, Pinterest, põhikasutajad, Instagram, naised. Ainus sotsiaalmeediakanal, mida mehed rohkem kasutavad, on LinkedIn. Naised teevad selle maailma korda, sest ma olen veendunud, et mingil tasandil tunnevad naised oma vastutust selle maailma siia viimise eest. Sest vaata, kui sa vaatad ükskõik mida inetut maailmas, metsade hävitamine, looduse saastamine, sõjad, siis just kui saaks minna mööda lineaarselt, mees on süüdi. Mees on see, kes seda teeb ja just kui need ettevõtted, kes maailma kõige rohkem laastavad, mehed juhivad. Aga vaata seda slaidi siin. Mis ma sellise slaidi panin on see, et miks mehed saavad maailma niimoodi juhtida. Ja vaata, täna on minu tunne hästi selgelt see, et 68% naistest võrreldes meestega, keda ainult 33%. Kui nad ei suuda eristada oma negatiivseid emotsioone ja emotsioonid võtavad nüüd üle, nad ei näe emotsioone kui objekte oma teaduses. 68% läheb seda negatiivset emotsiooni maandama shoppamisega. Shopping is cheaper than a psychiatrist. Ja vaata see paha tuju. Ja siis see reklaami maailmalt, et paha tuju nagu resultaat on nagu pane pidu ja tahaks veel ägedamaid riideid ja tahaks seda feimi. Ja sa ei saa eirata, et selline värk Eestis ei toimu ja ümber meie maailma. Ööklubid oleks tühjad, kui naisi maailmas ei oleks. Mehed üldiselt ei lähe ööklubisse niisama. Nad lähevad sinna konkureerima võt selle pildi pärast. Sest me oleme kasvanud ühiskonnas, kus kõik mehed tahavad seda kõige ilusamad, kõige targemad, kõige paremat naist ja siis see prototüüp, kuidas seda saada, on see, mida väga suur hulk naistest näitab. Osta mulle asju. Tee minu halb, sina oled süüdi, et mul on paha tuju, tee mind õnnelikuks. Ja mind teevad õnnelikuks asjad ja mind teevad õnnelikuks ilus maja ja ma tahan oma lapsele ka ilusat vankrit, palun kõige paremat. Ja siis need vaesed mehed punnivad selle nimel, et sina naine oleks õnnelik, sest sa muidu ei saa omalt emotsioonidega ise hakkama. Ja see on loonud tänase maailma. See, kes neid käekotte tahab, siis kellele neid riideid toodetes meestele. Vaata statistikat, kui palju kulutavad mehed riietele versus naised. Ja vaata, keegi õmbleb neid riideid siin. Ja nende riiete tulemusena tekib kõik see. Ehk naised saavad hästi selgelt oma vastutusest aru, et kui nemad ei muutu, siis mehed ei tule järgi, sest seni, kuni naised elavad selles vanas egopõhises teadmises, self-authoring mindis, mina tahan, siis mees tunneb kohustust talle seda pakkuda. Ja siis mehed võistlevad selle, kellel on suurem muskel, kellel on ilusam auto, kellel on rohkem raha. Ja siis nad ei tee seda, mis on õige, vaid see, mis toob raha sisse.